Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Lalpa Isuan ropuina chang rawh se. Topa Jesuh minthanna khempeuh tang ta hen. A hmasa berin kan Pathian Lal Isua hmingin kan rawngbawltu duhawm taktakte, nu le pa duhawm taktak le kan thalaite le naupangte zawng zawng, vawiin ni-ah Easter Sunday ni-ah kum 2024, kum 2025 April ni 20 ni-ah vawiin ni-ah in zingah ka lo tel thei avangin le rawngbawltu duhawm tak Sia Suanan kei mi tling lo tak mai sawmna min pek avang le ka u le naute zawng zawng he kohhran in ah hlim taka min lo welcome avangin Lalpan ropuina chang rawh se. 2025 thawhkik nipi ni hih bangin ah note mai-ah thu gen thei dingin ah Sia Suan in hong sam in ah Pasian naseppih mite a kuamah ciat ahi zongin a neu pen pan a lian pen piante tungah lungnamna thu pulakna Topa min ka pahtawi hi. Vawiinah hian chawimawi tlak lo min chawimawi a. Pahtawi tak ka hih kei zongin ah hong pahtawi a kuamah ciat. Hmangaih tlak lo min hmangaih a. It tak lo hong it. A thei tan. Min. Chu chu engvang nge tih chuanin Pathian in hmangaih a, Pathian ringtute in hmangaih a, Pathian ringtute chungah hmangaihna in pek avangin ka chungah pawh min pe ve tih ka hria a ni. Pasian it in ah, Pasian a it mite it a, pahtawi tak lo hi mah taleng kei hong pahtawi Topa neihna uh hi ci-in ah khatvei hong pulak phapha nuam ing. Vawiinah hian ka lawm em em a. Tuni nakpi takin ah ka lungdam hi. Ka fanu leh ka makpa duh ka awm tak maiin min zui bawk a. Ya, a mel hoih mahmah ka makpa ka tanute zong zui thei in ah. Vawiin ni hian phur takin an motor-in min phur a. Lawp takin ah hih tengah hong puak uh in ah. Vawiinah hian anmahni vangin in hnen ka lo thleng thei a ni. Amaute hang hih teng hong tung thei ka hi a. Anmahni pawh an kohhranah chuan in nihna dinhmun pawimawh tak an chelh ve a. Pawlpi ah Pasian nasem, panmun thupi tak neite hi in ah. Vawiinah ruaite pawh an buatsaih ve a. Mipi an vak ding zong nasia takin zasak khin lai uh hi amau pawlpi ah. Chu zawng zawng kalsan chuanin helai hmunah ka kohhran, ka unaute, ka fanu, ka fapa, ka hotute hnenah min hruai thlen vang ka lawm a ni. Ka pawlpi mite ka it mahmah ka ngaih mahmahte kiangah amau i an kuangte nusia in ah hong puak man ka makte khiah ka lungdam mahmah hi. Lalpan ropuina chang rawh se. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. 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 Aw, vawiin ni hi a va hlu tehlul em. Ka laisai tuni bangzah tak thupi a. Kan Pathian Lal Isua. Jesu i Pasian. Aw, kan hnung zirtawp ni a thi a kha. Khatvei ni nila ni nga nin si in ah. Vawiinah a thawhlehna ni ropui tak mai. A ni thum ni tuni in ah thawhkik nipi ah. Helai hmunah ka unaute hnenah. Hih lai mun sa u le naute kiangah. Hlim taka ka hman theih vangin. Nuam takin zat theihna dingin. Ka va lawm tehlul em. Nuam sasa ni ngei maw. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Praise God. Halleluiah. Amen. Hai sa marken de sei. Hey, hai sei, sei, sei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Vawiin ni hian ka va lawm tehlul em. Nak nuam taktak ing tuni in. Ka laizawnnute, ka fanute hian min han lo chuhsuhte hi ka va hlim tehlul em. Khazih sungah u le nau it le ngaihte in ah hoih takin hong muak in ah. Aw, vawiin ni hian Pentecost ni hi a va hlu tehlul em. Pentecost tate hi nakpi takin manpha hi. Pentecost ni hi a va nuam tehlul em. Pentecost mi hi pen nuam mahmah hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Kohhran dang ai pawhin kan inhmangaih bik emaw kan ti mai thin. Pawlpi dangte tawh teh theih ahi lo, eite a kiphadiakte hi hang. Kan inhmuh pawhin kan hlim bik asin. I kimuh maimai zong pen kisuai hi hang. Tavuan ci maiin kan inhmangaih lo. Tua bang a kingai mawkmawk ziaute hi lo in ah lungsim taktak pan i lungsim tawh kingaite hi hang. Amen. Halleluiah. Vawiin ni hianin ka thatnate, ka thatnate, i hoihna, ka felnate, i siamna, ka thiamnate, i siamna, ka hmangaihna, ka hausaknate, i hauhnate, hmangaih tur a awm lo. Tuate i lak ding om lo hi. Ahi hangin ah nangmah ring ang ringtu, i upna kibangte, Lal Isua ringtu, Jesu Khazih a umte, Lal Isua Pathian a pawmtu. Jesu Pasian hihna a umte. Pentecost ni a Thlarau Thianghlim. Pasian Kha Siangtho a nei mite. I tawh nang dawngtu kan nih avangin. Ciang bang a neite hi manin ah. Rinna hmun khat. Upna khat. Baptisma pakhat. Tuiphumna khat. Thlarau pakhat. Kha khat. Ringtu leh dawngtu kan nih avangin. Upna kibangte hi manin ah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Ei ha. Halleluiah. Amen. Ei ha. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A hmasa in Bible cang i lo siar ang uh. Lai Siangtho sim masa photphot ni aw. Halleluiah, halleluiah. Marka bung 14 cang 3 atanga cang 10 thleng khan. Marku lian 14 a neu 3 pan sim ding. 14. A neu 3 pan 9 ciang, Bethany khua a miphak ngeipa hi Simon inn sungah Jesu an ne a, a tut laitakin ama kiangah numei khat a hong pai hi. Tua nu in a manpha mahmah sathau namtui suangkang thawl khat hong paipih in a sukkhap khit ciangin Jesu luzangah a buak hi. Tua lai-a om mi pawlkhatte lungkim lo uh a, bang hangin hih numei in sathau namtui tua ci thang bawl ahi hiam? Zuak leng denarius 300 val bang man ding a, mizawngte kipia thei ding hi ci-in nakpi-in a mawhsak uh hi. Ahi hangin Jesu in tua ci omsak lel un. Bang hangin amah nawngkaisak na hi uh hiam? Amah in keima tungah nasep hoih khat a hong bawl ahi hi. Bang hang hiam cih leh mizawngte note tawh om den a, na ut hunhun un amaute tungah thupha na bawl thei ding uh hi. Ahi hangin kei ka hih leh note tawh ka omkhawm tawntung kei ding hi. Amah in a hih theih zahin a hih zo hi. A kivui ding ka pumpi sathau nuhin a hong pai ahi hi. Note kiangah a man takpi kong ci-in ah, hih lungdamna thu a kitangkona leitung mun khempeuh ah hih numei nu a kiphawkna dingin kei tungah hong bawlna zong a kigen ding hi, a ci hi. Johan a bung 20 cang 1. Johan a lian 20 neu 1, 2. Nipi kal khat sunga ni masa pen ni khuavak ma tu zingtungin Magdala khuami Mary daihawh dingin a pai leh han kongkhakna suang kilikhiasa in a om a mu hi. Tua ciangin amah tai a, Simon Peter le Jesu in a it a dang nungzuipa kiang a tung hi. Tua ciangin amah in, amaute in han sung panin Topa luang lakhia uh a, a koihna uh ka thei kei uh hi, a ci hi. A neu 11 panin ah A neu 11 pan 15 ciang sim zom ni, a lian 20 maw. Ahi zongin Mary ahih leh han pualamah a dinsa in kap a, a kah kawmin kunsukin han sung a en hi. Jesu luang kisialna lukhung lamah khat, a khettaw lamah khat, puanpak silhin a tu vantungmi nih a mu hi. Tua ciangin vantungmite in Mary kiangah, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam?" ci-in a dot ciangin, amah in, "Ka Topa lakhia uh a, a koihna uh ka thei kei hi," a ci hi. Tua teng a cih khit ciangin a nunglam a hei leh tua lai-ah Jesu ding a om a mu hi. Ahi hangin Jesu ahih lam a thei kei hi. Jesu in, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam? Kua zong na hiam?" a ci hi. Mary in huancingpa sa ahih manin ama kiangah, "Sia aw, amah puakhia na hih leh na koihna mun hong hilh in, ken a luang ka la nuam hi," a ci hi. Bible cang thianghlim Satan mah. Topa in i simkhiat Lai Siangtho i vek khempeuh adingin thupha hong piaksak ta hen. Pathian hnenah hun lo hlan ang u. Thungetna hun nuam zang ni. Lalpa ropuina chang ang che. Vawiinah Lalpa hun lawmawm min pe a, Lalpa a va hlu tehlul em. Ka tan hian Lalpa hetiang hun te hi, Hallelujah, ka hmu ngai lo va. In Lalpa, ani Sia Suanan Lalpa, mahni ah boring ah Lalpa kan inhmu, kan inkhawm a. Hlim takin Lalpa nangmah kan fak za ho che. Chuan Lalpa ka Pathian a sawmna ropui tak mai leh duhawm tak mai te chu Lalpa ka bengin ka hria a, ka mitin ka hmu a. a takram tunah hian Lalpa ka lo thlen theih avangin i hnenah lawmthu ka hrilh a che. Lalpa ropuina chang la, vawiinah Lalpa i Bible chang kan chhiar zawng zawng te kha nangman rawn sawi la, nangman rawn puang la, kei chu i hmanrua mai, bel lei hlum mai ka ni. I duh ang angin min rawn vaw danglam la, i duh ang angin Lalpa ka ka aṭangin Lalpa rawn sawi chhuak zawk ang che. Hallelujah, Lalpa nangin ropuina chang la. Lalpa heng thu avang te hian i rawng kan bawlna kawngah te leh Lalpa kohhran tana kan inhmanna kawngah te nangmah nitina kan hmangaih a, Lalpa i tana Lalpa, hallelujah, tam zawka i rawngbawlna te kan thawh zel theihna turin khawvela i lo kal lai khan Lalpa nangmah hmangaihtuten Lalpa i tana an inpek nasat zia te, an hmangaih zia che, nangmah hmangaihtute i hmangaih ṭhin a, Lalpa ka Pathian i rawngbawl tur pawhin i duh ṭhin. Vawiin ni hian Lalpa hmeichhiate pawh hi Lalpa tlawm hle ni mah ila, nangin min hmangaih a, Lalpa, hallelujah, i rawngbawl tan pawh Lalpa min duh. Vawiin ni thleng hian Lalpa ka Pathian, hallelujah, i thu chu a nung a, Hebrai ziaktu in Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, khandaih hriam tawh eng ai pawhin a hriam a, ruh chuktuah leh thling phelhrang thei khawp hialin a chhun thei a ni tih ang khan Lalpa i thu chu a nun tlat avangin tu pawhin puang se. Lalpa mite thinlungah Lalpa mal i sawm chuan nunpui tham Lal Isu, hlimpui tham, ṭahpui tham, thihpui tham Lal Isu i lo ni ṭhin a ni. Amen. Hallelujah, vawiin i thu malsawm ang che. A puangtu chu nangmah rawn ni la. Amen. Hallelujah, keimah hmangin i thu rawn puang leng che. Amen. Lalpa ropuina chang ang che. Lalpa kan hun zawng zawng i kutah kan hlan e. Vawiin nia he le kohhran, ZPC kohhran, min welcome tute, rawngbawltu duhawm tak tak leh nu leh pate zawng zawng, u leh naute zawng zawng, Lalpa taksa leh thlarau malsawmna pe la. He tumang hian Lalpa ka Pathian, an rawngbawlna pawhin Lalpa nangin chhem alh zel ang che. Ropuina Lalpa kan pe che. Chhandamtu Lal Isu i hming thiam ka rawn dil e. A nuamin tu nei leh lungdam ei leh. Mahni chanchin insawi hi tlemin a nuam lo deuh ṭhin a. Ei le ei kigen pen nuam tak pha kei ina ahi hangin ah. Vawiin ni hian tlem han sawi ka duh a. Tawm ong gen ong pulak nuam ing. Lalpa ṭhatzia, ka chunga ṭhatzia leh Lalpa hmangaihtute, ka rawngbawlpuite leh kohhran unaute ka chunga an ṭhatzia ka hmuh hian. Topa le a mi siangthote keima tungah hoihna tampi takte ka muh tak ciangin ah. Ka lawm em em a. Nakpi in ka lungdam hi. Ka tih theih tawk bak leh ka phu lovin min duhsakna leh keimah min faknate ka hriat hian. Kei a dinga a kilawm lo zah khawpin ah, Pasian hoihna ka muhnate ka lawm em em a. Ka lungdam mahmah in ah. Ka chapopui palh ang tih ka hlau a. Kha ve kiphasak la, lam ka la kha ding zong bang ka lau liang hi. Mahse, vawiin hian Lalpan ropuina chang rawh se. Ahi zong Topa minthanna hi zaw ta hen. He ko hi Lalpan a hmangaih a. Hih i pawlpi pen Pasian hong it mahmah in ah. Lalpan mal a sawm a. Pasian thupha hong pia in ah. Lalpa tan nasa takin in pe tih ka hria a. Pasian a ding nakpi tak nasepnate uh ka thei a. Tichuan kan ram mi leh sate tan pawh nasa takin in pe a. I gam i mite a ding na piakkhiatnate uh ahi zongin ah. Kan PLD, ka laizawnnute zawng zawng pawhin Kawlram tan mission department ah nasa takin in thawk tih ka hriat hian ka lawm a. I gam a mission department a ding na nupite nasepnate zong ka thei a. Kohhranpui pawhin nasa takin in pui tih ka hria a. Pawlpi in zong nasa takin ah i panpihnate zong za ing. Ka lawm em em a. Nakpi takin ka lungdam. Vawiinah hian kan rawngbawlna kal zel a. Pasian na i sepna ding, hong pai lai dingte zong. Rawngbawlnate pawh hi a thu mai mai lo va. Numeite nasepna pen bel nasia mahmah hi. Kawlramah kum 1977 aṭang khan. 1977 kum a kipan in ah. Hmeichhe ho hian rawngbawlna kan ṭan a. Nupite'n Pasian nasepna nasia takin kipan hi hang. Shan ramah kohhran a din a ni a. Shan gamte pawlpi dingin ah. Sia Pa Nang a hmasa berin evangelist ah kan chhawr a. Sia Go Kho Nang evangelist in kicial masa pen hi in. Mahse, Tidim lamah kohhran a din avangin. I Tedim gam lamah pawlpi hong din. Tidim lamah la a insawn chho a. Tedim gam lamah amah evangelist a sep laitak kituah to in ah. Mahse, aiawh turin Sia Lianpi ah kan chhawr leh a. Amah munah Sia Lianpi kikoih leuleu in ah. Chung lai chuan pawisa tam pawh kan pe thei lo. Sum tampi zaw kipe zo zong hi lo in. Kan lawm bawm han hawn te hian a tlem thei khawp mai a. I sum bawmte hon tak ciang tam khol lo in ah. Mi pakhatin cheng 2 te kan thawh a. Mi khatin pek 2 khawng hi lel in ah i piak khiat zah. Cheng 7 te kan thawh a. Pek 7 cih khawng. Cheng 10 te kan thawh a. 10 cih khawng. Mahse chung zawng zawng lo tling khawm chuan. I gawm khop tak ciangin. Kawlram LAC te chuan. Kawlgam a nupite. Missionary kan rawn tir chhuak a. Missionary kikhah zo hong hi mah in ah. Chu chuan Sanram ah kohhran a han din a. Sian gam ah pawlpi hong ding khia in. Vawiinah hian anmahni chu kan pui thei tawh lo va. Tu in amaute i huh zawh loh hang. Mahse he ka laizawn nu duhawm tak tak te hian chu rawngbawlna chu an chhunzawm zel tih ka hriat ka lawm e. Tulai tak ah hih lai mun Sapu nupite in Pasian nasepna zom to zel cih ka za man nakpi tak ka lungdam hi. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. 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 Halleluiah. Kan ram chhung harsatna vangin. I gam haksatna hangin ah. Rawngbawltute pawh an kal ṭha hlei thei lo va. Pasian nasemte zong maban hoih tak kizom thei lo in ah. Buaina tam tak a thleng mek tih chu kan hriat ang a ni. Haksatna tampi tak om hi cih pen i muh bang hi. Mahse Lal Isua chuan a ram nei a ṭhulh thei lo. Topa'n ama nasep pen bel khawlsan thei lo in. A ram a zau zel a ni. Topa gam zau zel hi. Aw, harsa tak hnuaiah pawh. Haksatna tampi tak om mah tak se leh. A rawngbawltute an kal zel a ni. Ama nasemte mainawt zel hi. Aw, LAC nute u. Aw, hia nupite aw. I rawngbawlna kha Lalpa'n a hriatpui reng che a ni. Na nasepna Topa'n hong mangngilh ngei lo hi. Aw, nu leh pate u. Nu leh pate aw. In thilpek kha Lalpa'n a hre reng a ni. Na piakkhiatna khempeuh Topa'n hong ciaptehsak den hi. Amen, amen. Lal Isua khawvela lo kal lai khan. Topa Jesu leitung a hong pai laitakin. Hrehawm tinreng tuar leh mi sawichhiatna tam tak tuar chung zelin rawng a bawl a. Mi tampi tak simmawh, bawlsiatnate thuakin na sem in ah. Chuanin, mite hmuhsitna pawh a tuar a. Mite muhkhelhna zong tampi tak nawk kha. Thu ṭha a sawi pawhin thu ṭha an ngai lo. A hoih a gen hangin ah, a hoih in zong za tuan, za thei tuan loin. Damlo tam tak a tidam a. Damlo tampi takte damsak mah leh. Mithi tam tak a kaitho a. Misite hong thosak. Ṭanpui ngai piangte kalna piang a pe zel a. Panpih kitangsam khempeuh panpih. Mite tan thil ṭha hlir tiin. Midangte na hoih tampi tak sem mah leh. Awm mahsela an fak chuang lo. A iang pahtawi tuan lo uh. A chhiatna tur hlir kha an sawi ṭhin. A siatna ding bekbek gen uh. Mahse Lal Isua chuan a ram nei a ṭhulh lo. Pasian Jesu in ama nasep ding pen khawlsan tuan loin. Vawiinia ka sawi duh tak mai chu. A gen nop pen ute naute tuni in ah. Khawvela lo kal lai khan. Leitung a hong pai laitakin. Natna tinreng tuarte tidam a. Aw, natna khempeuh damsak mah leh. Ramhuai zawlte pawh hnawtchhuak a. Dawiveite zong hawlkhia mah leh. He hmeichhia Bethany khua lo kal a, phar Simon ina chaw ei kil lai hian. Hia Bethany khua hong pai in ah. He hmeichhe nu pawh hi. Hih numeinu kiangah. A lo kal a. Hong pai in ah. Tuma sawm a ni lo. Kuamah i zat zong hi kei. A neitupa phar Simon a pawhin a sawm lo. Tua phak nei Simon in zong a sap hi lo. He hmeichhe nu hi a chanchin kan han hriat, kan han chhiar chuan. Hih numeinu tangthu i et tak ciangin ah. Luka bung 8 chang 2-ah khan. Luka a lian 8 a neu 2-na ah. Ramhuai pasarih pai ni tiin a sawi ni. Ama sungah dawi sagih lut ci-in ah mu hi hang. Tin, lehkhabu hmingthang tak ziaktute chuan. Laibu gelh siam minthangte in ah. He hmeichhe, hmeichhe ṭha lo a ni an ti. Hih nu pen numei hoih hi kei ve aw ci. Inzuar mi, hmeichhe inzuar mi a ni an ti. Numei paktat ci hi. Tichuanin Chanchin Ṭha Mathai leh Marka chuan. Mate le Marku in bang ci gelh hiam cih leh. An ziahna chuan. A gelhna vuah. Hmeichhia tiin an lo sawi a. Numei ci-in a gelh in ah. Doctor Luka erawh chuan. Doctor khat in. Hmeichhe sual a ti a ni. Numei kinah lo ci hi. Luka in. Chanchin Ṭha Johana ziakah erawh chuan. John a gelhna leuleu ah. Lazara farnu tiin kan hmu. Lazarus i sanggamnu ci hi. Engpawh ni se langin an ziah dan a hrang ṭheuh a. A gelh dan a tuamtuam cih kimu thei mah leh. Mahse a chanchin hi an sawi vek a ni. Ama tangthu gen kim ciat uh hi. Doctor Luka hi thil chik mi em em a ni a. Doctor Luka pen bel a gelh dan pen a cik phadeuh diak khat hi na. Pakhat a ka chhiar chuan. Ka simna a bang ci hiam cih leh. A nu, Lal Isua pawh kha. Jesu. A nu hnenah va kal a. A nu kiang pai in ah. A tete aṭanga chanchin leh a lo len hnu thleng khan a va zawt vek a ni. A neu tunga kipan in ah a tek dong thu, Jesu thu dong ngei hi. Chutiang khawpa thil chik mi chu a ni. Tua zah khawpa thu a cing mahmah Doctor Luka hi. Lal Isua hi a tette aṭangin a ṭap ve ngai reng reng lo a ti. Jesu a neu tunga kipan kap ngei lo ci-in a gen hi. A nu le pa thu awi lo hian a awm ngai lo a ti. A nu le pa thu mang gige mang lo a om ngei lo ci hi. Chuvang kan Pathian Lal Isua kan rin ahi. Jesu i cihcih pen. Tisa lo changa mihring angin lo piang mah se. Taksa a hong piang mihing ahih hangin. A dinhmun kawng engkimah khan. Ama i dinmun khempeuh ah. Pathian a ring ṭha em em a. Mi hoih mi gina mahmah khat hi-in ah. A nu le pa chawimawi ṭhin a. A nu le pa zahtak khat hi-in. An duang zawng a ti a. A nu le pa deihdan a kalsuan mi khat hi. Hoih taka om mi khat hi. A rawngbawl lai pawh khan. A nasep laitakin ah. A nunah thil ṭha lo pakhat mah a chhuak ngai lo. Ama nuntakna panin ah bangmah a sia kamkhialna khat om lo hi. Na hoih a sem tawntung mi khat hi. Tichuan he hmeichhe nu pawh hi tunge a nih kan chhui chuan. Hih nupi nu, hih numeinu i thu hoih tak ngaihsun lehang. Mari Magdalini kha a ni. Magdalene khuami. Ramhuai pasarih a kawchhunga hnawhchhuahsak. Ama sung panin dawi a hawlkhiatsak mi nu hi-in ah. A sualna pawh ngaidamtu kha. A mawhna khempeuh maisak in. A hmangaih em em a. A nak pahtak mahmah. A nung a zui a. A nung a zui. A rawngbawlna kalna apiangah a kal ta a. A nasepna khempeuh ah Jesu nung a zui nu. Chuan an neihte pawhin rawngbawlsakin an rawng an bawlsak a. A kitangsapnate ama na sepsak om in. Calvary tlang thleng pawhin a zui a. Calvary mual tung nangawn ah zong a nusia lo khat hi. Ziak kan han chhiar chuan. Hih lai mun sana i muh danin ah. Lal Isua lo thawh leh ni. Jesu a thawhkik ni. Easter Sunday ni pawh khan. Thawhkik ni zingsang ni-in. Zing taka tho va. Zing lol in ah. Engmah pawh hlau lovin. Bangmah lauh zong nei lovin. Misualte pawh hlau lovin. La migilote zong lau lo. Aw, mi thattute, a tualthattute pawh hlau lovin. A tualthat cite zong lau kei. A Pathian Lal Isua hnenah. Jesu kiangah tun ding. A thi a kha. Jesu kiangah pai ding. Hriak rimtui thi turin. Jesu. A va kal ngat a ni. Jesu luang tungah paknamtui nakpi takah a vuk, buak ding pai hi. A zirtirte aia pawh inlarna hmasa ber hmutu kha he Mari hi a ni. A nungzuite sangah han a tung masa zaw pen hih Mary hi ve aw. Chuvangin Lal Isua chungah hian a lawm em em a. Jesu tungah nakpi takin a numei khat hi. Lal Isua hi a hmangaih a. Jesu a it mahmah khat hi. Lal Isuan a hmangaih tih a hria a. Jesu in zong amah it ci thei hi. A sualna zawng zawng kha ngaidam a. A mawhna khempeuh a maisakpa Jesu ci thei hi. A natna ramhuai pasarih a pai pawh kha tihdamsak a. A sunga haksatna thuak dawi sagih a hawlkhiatsak Jesu ci thei hi. Lal Isua nung a zui zel a ni. Jesu nung zui zelzel hi. Aw, vawiinah pawh hian. Tuni in ah. Phar Simon in ah Lal Isua chaw ei khan. Phak hih Simon in ah. He hmeichhe nu hian. Hih numeinu. Aw, ka Lalpa tan hian eng nge ni ka tih theih? Hih ka Topa Jesu an ken bang sem thei ding ka hiam? Ka mawhna khempeuh hong maisakpa hi a. Ka natna zawng zawng min tidam si a. Ka natna khempeuh hong damsakpa hi a. Ka tan hian eng nge ka tih theih? Ama ding ka hih theih sun bang om diam ci ngaihsun hi. A neih zawng zawng a hralh a. A neih khempeuh zuakkhia in. Aw, khatih hun lai khan. Tua hun laitaka. Hriak rimtuite hi a to em em mai a. Paknamtui cite a manpha mahmah hi in ah. A lo kal a, hriak rimtui a rawn ken hi. Hih Jesu a paina, Simon inn a a paina a, numeinu i hong puak paknamtui pen. Duli 300 chuang man an tiin an chhut ṭhin an mithiamte chuan. Duli 300 sanga tam man zaw ci-in ah Lai Siangtho sung mu hi hang. Chutih lai chuan mipa pakhat hlawh hianin, an nileng hlawh hianin, duli chauh an hlawh pha a ni. Ni khat pa pito khat i ni khat tha pen bel ha mu bek ci hi. Judate hian hriak rimtui hi an ngaina em em a. Judah miten hih paknamtui nam pen thupi sa phadiak uh hi. Ṭhenkhat sawi dan phei chuanin an hnim reng turin helai an taksa hian tlem tal hi an ak reng ṭhin an ti a ni. Ama a kihoihsak phadeuhte bang mun khat a tawm khat tat a, a vak ding pen a lung uh kim phadeuh ci hi. Chuvangin he hmeichhia pawh hian. Tua ahih manin hih numei nun zong. A Pathian Lal Isua. A Pasian Jesu. A sual ngaidamtu. Amah a mawhna maisakpa. Ramhuai pasarih pai a tidam a, a natna zawng zawng tidamtu Lal Isua kha. Dawi sagih ama sung pan hawlkhia, ama natna khempeuh damsakpa. Aw, eng nge ka tihsak ve thei ang? Aw, bang hihsak thei ding ka hiam ama tungah? Tiin a kalna apiangah a zui a. Ama paina khempeuh zui ding lawpin. A thusawi a ngaithla a. A thugente ngai-in. A thusawi a ngaithla a. Ama thugente ngaihnopsa in. A nung a zui zel a ni. A nung zui pahpah hi. Hetih lai hun hian chaw ei a sawm ve ni lo. Amah hih mun sanah sap ahih loh hang. Mahse Lal Isua om a tih hriat avang khan a kal ve tawp mai ni. A Jesu om ci a theih tak ciang pai ziau hi. Aw, Sia Suan hian chaw ei min sawm lo se, an chaw eina inn chungah va kal le chaw, a va kal ve ringawt leng tiang min ngai ang. Sia Suan sap lopi in ama inn sungah pai ding a, an va neksak mawk leng hong bangci muh ding hiam, kisuangtak mahmah ding ka hi ve. Zahthlak tak tur a ni. Kisuangtak petmah ning. Mahse hei Mari tak, Mari hian hlauhna reng a nei lo. Ahi zong hih Mary Magdala Mari in ah zahtak. A Lalpa khan aman engkim ti thei tih hriat tlat avangin. Maizum cih ngaihsun nawn lo, a Pasian kiang pai ding. Ama damsakpa ciah tel man in ah. Ama tan thil ropui tak tihsak a duh a. Aman in na lianpi sem nuam cin. A neih zawng zawng hralhin hriak rimtui a. A neih khempeuh zuakin paknamtui lei a. Lal Isua hnenah a chawi laiin a lo kal a. Jesu an ne dek kisapna mun ah pai mah hi. A hriak rimtui paleng chu a ti keh a. Tua paknamtui pen. A lu aṭangin a thi thla ta a. I kek, paknamtui hong in ah a lu panin a sa zau nil in ah. A ti huh thla a. A vek a ban a ban in ah. A mittui tla in a ke chungah te ti tla a. A mittuite tawh a khete nulsak in ah. A sam pawh chuan a hru leh ta zel a ni. A sam tawh tuate nulsak hi ci hi. Mahse Lal Isua hian engmah lo ti lo. Jesu in. A rilruin a hmangaih tih a hria a. Khawlsak lo hi. A lawm em em mai a. Lawm nuam mahmah lel hi. Mahse zirtirte chuan lo phun nawi ta. Ahi zong a nungzuite phun ding kipan. He hriak hi a man tam zia an hria. Hih paknamtui tam man mahmah hi ve aw. Chuvang chuan eng a ti nge hetianga a ti keh a, a ti boral mai mai. Hih banga a bei ziau din tam man lua hi ve. He hriak rimtui hralh sela. Hih paknamtui zuak hi lehang. Mi rethei hnenah pe sela. Aw gentheite huh hi lehang. A ṭha zawk ding a. Hoih zaw pek ding hi ven. An ti an phun nawi ta a. Ci-in phun ngeingai uh hi. Nimahsela Lal Isuan an sawite leh an phun nawi zia chu a lo hria a. Amau lungsim sunga phunnate Jesu a theih tak ciang. Aw, engah nge in phun nawi ni? A bang hangin phun zel? He hmeichhia hi eng a ti nge a rilruin tihnat ni? Hih numei nawngkaisak dah un. Mi retheite chu kumkhuain in hnenah an awm a. Mi gentheite pen note tawh kumkhuain om ding hi. Englai pawhin in tanpui thei lo. Bang hun bang hunah huh thei lo na hi uh hiam? Kei erawh chu in hnenah kumkhuain ka awm dawn lo. Kei ka le note tawh nung om khawm lo ding ka hi. Chuvangin ka chunga thil ṭha tak a ti a ni. Ahi, keima tungah na hoih, na lianpi sem ahi. A theih tawk a ti a ni. A theih tawk a ti a ni. Ama hih theih tawp a nasem numei khat pen. Chuvangin mi phum turin a lo ruat lawk a ni tiin a lo sawi chhuak ta a ni. Kei pen ka sihna, ka kivuina vai-a na a sem khol hi. A zirtirte hian he hmeichhia hmangaih ang hian an hotupa hian hmangaih reng reng lo mai. Hih a nungzuite in hih Jesu, hih numeinu in Jesu a it zahin a it lo cih thei hi. Kum 3 chhung a rawngbawlna chhun a zan a zuitute khan. Sun le zan kum 3 sung ama nasepna a zuite hi napi in. Lal Isua tan hian engmah an tihsak lo. Jesu in bangmah semsak tuan lo hi. Mahse he hmeichhe nu hian, Mari hian. Ahi hang hih Mary in ah. A neih zawng zawng hralhin Lal Isua tan a hmang a. Ama neih khempeuh zuakin Jesu kiangah a tut. Lal Isua hmangaih zia chungah a tilang a. Jesu tungah itna a lahna. Lal Isua pawhin a hmangaih em em a ni. Jesu in zong it mahmah tua numei Mary pen. Chu mai a ni lo, he hmeichhe nu hian. Hih numeinu in. A rawngbawlna pawh a zui, a hnung a zui in a kal a. A nasepnate hong zui mah hi. A neih in turte siamsak a. Aw, ama nek dingte bawlsak zel in ah. Tual Kalvari tlanga thi pawh khan a tawp thlengin Lal Isua hnung hi zuitu a ni. Calvary mual tungah Jesu in haksatna sihna tuak dongin ah a nusia lo hi Mary hi. Chu mai chu a ni lo. Tua ciang bek hi lo lai-in. Thlan an phum lai pawh khan. Thlan ah a vui tak ciangin ah zong. Hriak rimtui leiin. Paknamtui leiin. Hriak thih turin a va kal leh ngat a ni. Paknamtui buak dingin ah hangsan takah a pai ngam Mary hi. A tawpah chuan thlan a va kal khan a hmu ta lo va. Thlan a tun tak ciang a luang na kimu nawn loin, a nawn nawn loin. A thawh leh ni hmasa bera a va kal, zing a va kal khan. Aw, zing tungin a thawh ni zingsang a pai tak ciang. Aw, a thlan chhung chu an bih ta a. Aw, a sungah a et a leh. Lungpuite chu lum sawn inla a hmu a. Aw, tua kihukna suangpi na kilik khia zo in. Mahse, a Pathian Lal Isua kha a hmu ta lo. A Topa Pasian Jesu a luang na om nawn lo. A ruang a hmu tawh si lo va. A mu nawn lo tak ciang. A silh leh fen leh puante chauh lo chu engmah hmu lo. Ama puan, a kituamnate bek kinusia a muh tak ciang. Chutih lai chuan vantirhkohte an lo kal a. Tua bang hun laitakin vantungmi nih hong kisawl in. A lu lamah, a mutna lu lamah pakhat a thu a, a ke lamah pakhat a thu a. A lu lamah khat, a khetaw lamah vantungmi khat tuak. Aw, Mari in lungchhe taka Lalpa hmuh lo a ṭah lai khan. Mary pen ka Topa koi om ci-a lungneu taka om laitakin. Hmeichhia, eng a ti nge i ṭah ni tiin an zawt a. Aw, vantungmi in, numei aw, bang hangin kap na hiam ci-in hopih in. Aw, ka Lalpa'n kal bopui ta, om na chin ka hre si lo. Aw, ka Topa om nawn lo pi, ka Topa hong kilaksak hi ven. A tih lai chuan, a hnung lam aṭangin an lehhawi kha Lal Isua a hmu ta a. Tua bang hun laitakin a nunglam pan thakhat thu in Jesu hong kilang vat hi na. A thlarau mit a men hma kha chuan. A kha mit kihong nai lo ahi ta maw. Lal Isua ni tih hre lo. Jesu cih tel lian loin. Mahse langin Lal Isuan, hmeichhe, eng a ti nge i ṭah tih khan. Jesu in ah, Mary aw, bang hangin kap na hi hiam? Ani erawh chuan, huan enkawltu emaw ti a. Mary in ah huan cingpa sa ahih manin ah. Ka Lalpa'n kal bopui ta, a om na chin ka hre lo si lo a ti. Aw, ka Topa lakhia in ah hong lakkhiasak uh ahih manin a om na an thei a leh. Mahse, Lal Isuan an ko leh chuan, Jesu in bang gen hiam ci hiam cih leh, a thlarau mit a rawn meng ta a. A kha mit honsak ta in ah. A rawn hmu fiah ta a. Aw, mu ciang, mu siang ta in. Aw, amah hmangaihtu. Aw, amah a it pa. Cross leh an khenbeh. Singlamteh tungah kikheng. Ni thum ni a tho leh kha. Ni thum ni a tho pa. Pathian Lal Isua a ni tih a hre ta a. A Topa Pasian Jesu in. Tichuanin Rabboni, zirtirtu in a ko, tiin a ko ta a ni. Rabboni, ka siapa, ka Topa ci-in ci thei ta hi. Amah va vawn mai a tum a. Amah pen pom sawm in ah. Mahse, Lal Isuan min vuan suh. Ahi zongin kei pen hong pom thei lo ding teh ci hi. Tun thlengin Pa hnenah ka la kal lo. Bang hang hiam cih leh ka tunna ding mun ka tung nai kei hi ci hi. Pathian i Pathian. Ka Pasian, note Pasian. Ka Pa hnenah ka la kal lo va. Aw, tua ka Pa kiang ka tung nai kei a. Tunah ka unaute hnenah kal la, va hrilh rawh tiin a Ka unau, ka sanggamte kiang va pai la, va hilh in ci hi. Ani pawh kal a, zirtirte hnenah thu a va sawi ta a ni. Mary zong kilehkik vingveng in a nungzuite kiang va hilh hi. Aw, he hmeichhia hi. Hih numei. A tir lamah chuan mi khawngaihthlak tak a ni. A masa lam in ah mi hehpihhuai khat hi mah leh. Mahse, Lalpan a hmangaih a. A Jesu in it in. A sualna zawng zawngte ngaidam a. A mawhnate khempeuh maisak in. A ramhuai pai pasarih lai mai pawh hnawhchhuahsak a. A vei dawi sagihte hawlkhiatsak in. Ama nungzuitu rinawm taka lo awm a. Ama nungzui in hoih takin koih in ah. A thih maia nungzuitu ni lovin. A sih ciang dong a nungzui ciang bek hi lovin. A thawh leh pawh a hnena inlar hmasa bertu kha. A thawhkik ni a a kilak masak penpen na nu. Mary Magdalene hi a ni. Mary Magdalene khuami numeinu Mary hi. Aw, nu hote u. Aw, sanggam u nupite aw. Lalpan min hmang duh a ni. Topa nang zang nuam hi. Lalpan min hmangaih a ni. Topa nong it hi. I ṭawngṭaina kha Lalpan a hre reng che. Topa na thungetna hong za den hi. Lalpa tan i pek pawh kha Lalpan a hre reng ṭhin. Topa in na piakna khempeuh hong ciaptehsak hi. Aw, inchhunga mi hriat lo, i lawmbawm chhunga lawmbawm i thlakte. Na innkuan sunga lawmbawm na piakte. Aw, i buhfai ṭham pekte. Aw, khutpham na piakte. Pindan chhunga i pasal hriat lo, i ṭawngṭai, i mittui tla laite kha Lalpan a hmu ṭhin a sin. Na lawmpa theih lo kala khitui luanga na thungetnate. Lalpan a hmangaih che u, Lalpan min hmangaih a ni. Topa nong it denden hi ve aw, Topa nong it den hi ve aw. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Aw, va ropui em. Aw, kei chu nu ho hi ka fak lo thei lo, pa ho em min lo ngaidam rawh u. Papite hong maisak ula, nupite phat lo om thei lo zel ka hih ciang a. Pa ho lam hi ka fak ve thiam vak lo va. Papite phat pen haksa pian in. Amaherawhchu kan rawngbawlnate. Ahi zongin i nasepnate ah. Kan thilpekte. I piakkhiatnate ah. Lalpa tana hun kan hmante. Pasian a hun i piaknate. Kan ṭawngṭaina hun hmante. I thungetna hun i zatte. Hun nawi lo va. Hun taka min awmpui avangin hun lo a, hoih taka Topa dinga i sepnate Topan thupha hong pia den hi. Topa minthanna tang ta hen. In hlawhte min pek lo chuan in lawmbawm pek tur pawh kan nei lo. Note in ah nong piakkhiat, nupite in tua lawmbawm a piak ding om lo hi ven. Nu ho committee te, nu ho inkhawm te, kan kal te pawh min phalsak lo chuan kan kal thei lo. Nupite meeting khawng pate phalna kisam ahih tak ciangin nong phal zel uh ka lung uh dam. Vawiinah zalen taka rawngbawl theihna min pek avangin. Suakta taka Pasian na sep theihna ding nong phal man ka lung uh dam. Lalpan in zavaiin Lalpan malsawm che u rawh se. Khempeuh tungah Topa minthanna tang ta hen, Topa nong om thupha hong pia ta hen. Kei pawh tun hma chuan. Tuma lai in ah. Pa hi a ruh ve em em a. Ka pa uh pen a khauh mawh lo pasal khat hi. Hlim kan nih tawh chuan kal sual turah min ngai a. A lawp pian dan khat om leng a paikhial dan bekbek in hong mu thei hi. Mahsela ka hlimna hi a mak ve khawp a. Kei lawp dan pen a tuam veve khat hi. Ama chungah te hian ka tul tlat mai a. Amah vei citciat in ah. Amah ka ṭawngṭaite hi a tul tlang a awm tlat mai a. Amah thu ngetsak lo a hi thei lo citciat in. Kan ṭawngṭai lai hian ka thlarau a thawh tawh chuan ka beng nasa ṭhin si a. Amah thu ka ngetsak leh bet tawh kithuah citciat ka hih ciang a. Chu chu a hlau ṭhin a. Tua pen aman zong suai khol lo hi. Ka ṭawngṭai hi a duh vak ṭhin lo va. Ka thunget pen nuamsa lo lawmlawm lo. Keima ka ṭawngṭai erawh chuan. Kei thu ka nget ahih leh. Hun zau tak min pe a. A suakta takin ah. Ka fate min tihbuai pawh i phal lo va. Ka tate hong nawngkaisak ding zong. Ka ṭawngṭai lai ka fate an lo kal chuan. Ka thunget laite ka tate hong pai a leh zong. I nu kha tibuai suh u. Na nu peuhmah nawngkaisak kei vo. A Pathian a bia nih kha. A Pasian tawh ahi khawm hi. Lo kal ro, lo kal ro a ti ṭhin. No hi lam hong pai ding ci hi. Kan pa ka hnehna lian ber chu. Ka pa uh ka zawhna khat thusim gen ning aw. Ka ṭawngṭaina hi ni. Ka thungetna hi. A tan nasa takin ka ṭawngṭai a. Ama ding theih tawpin a thu ka ngetsak. A chungah kut ka nghat a. A lu tungah khut nga in thu ka ngetsak. Nasa takin a hriat reng turin ring takin ka fate ka autir a. Deih takin ah ka tate awngsak in ah. Kan chhungkaw inkhawm a tel duh loh pawhin. Ko i hun bawlna hong kihel thei lo, hong kihel nop lo ciang. Pa tan ring takin au. Na pa a dingin a ngeih thei pen thu ngetsak un ka ci zel. Kei a sawi zawh haw mah sela. A khat ve kei pau pen a zak nop lo ni, a kineih hun om e. A fate hmangaih tlat avangin. A tate ngai ahih ciang a. A fate au ri chu. A tate aw ging ngaih pen. A haw ngai lo. Haw lo se ve. Tichuan kan ṭawngṭaina kan hlawhtling a. Tua ciang ka thungetna Topan lawhcing sak in. Pathian a rawn hmu a. Pasian hong mu thei in ah ka pa un. Lal Isua Pathianna a rawn hmu a. Jesu Pasian hihna hong tel thei in. Thlarau pawh dawng lo mah se min hriatpui ta a. Kha Siangtho ngah pak lo na hong theisiam ta in. Ka rawngbawlna pawh nasa takin min pui a. Pasian na ka sepna hong panpih penpen amah hi pah hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Lalpan thil a ti thei a ni. Topan a khempeuh sem thei hi. Amen. Aw, kal chhuak rawh, zin chhuak rawh, pawi lo ve, in lamah engkim ka lo ti ang. Pasian nasem in paikhia zel in, hih inn lamah kisamte ko ka sem ding uh hong ci thei ta hi ka pa un. Ka fate pawh ka lo enkawl ang. Tate kisam le keiman tawn ka la kei ding hiam? Chaw pawh ka lo chhum vek ang. An si huan siam lua ing. Inn lam pang ngaihtuah suh. Inn lam peuhmah lunghim aw ken. Aw, kohhran tan leh nuho tan nih chuan kal zel rawh. Nupite ding pawlpi na le pai ngam in. Chuvangin ka pasal hian nasa takin min pui avangin. Ka pasal in nakpi takin hong panpih thangpi ahih manin. Kohhran chuan eng ang dinhmunah pawh min dah mah se. Pawlpi in ah panmun ah bang panmun hong koih phial zongin. Ka pasal ka chunga thuneitu khan a phal loh chuan. Kei tunga thunei zaw ka pasal in ah kei tha hong piak hong panpih kei leh. Rawngbawlin ka chhuak thei miah lo vang. Pasian nasem kalsuan thei tuan lo hi. Mahse amah in kal rawh, Lalpa rawngbawl rawh min ti a. Pasian pai in kalsuan hong ci. Aw, Tedim ram lamah te ka kal a. Aw, Tedim gamah. Khawmpui ka hmang fo va. Khawmpite pai zel in. Tichuan Halkha lamah te ka kal a. Halkha lamah zong pai zel in. Zophei lamah te ka kal a. Zophei lamah zong. Hmun tinah Lalpan a tulna apiangah, kohhranin min tirna apiangah ka kal ta a ni. A kisapsapna pawlpi in hong sawlsawlna munah ka na pai thei zel hi. Chu chu a bul berah chuan Lalpa a ni. A khatna ah a bulpi pen Pasian hi in. A pahnihna chuan ka pasal a ni. A nihna ka pasal ahi. Kei pa chu a pathumna chauh ka ni. A thumna pen kei ka hi. Ka pasalin min tanpui lo se. Ka pasal hong huh lo hi leh. Ka kal phal lo se. Ka paikhia ding hong phal kei leh. Hmeichhe rawngbawltu hian kum hei zat hi ka thawk thei lo vang. Numei hih banga kum 40 val nasem thei ding ka hi kei. Chuvang ka pasal chungah pawhin ka lawm em em a. Ka pasal tungah ka lungdamna lian mahmah hi. Kum 50 kan inneih a tlinna tur thla khat chiah velah min boralsan ta a ni. Ka kiten zawh kum 50 a cinna ding kha khat lian in ah hong nusia in ah. Mahse Lalpan a hun tiah. A hun hun in ah. Kan pahnihin kan dam lo veve a. Ka nih un dam lo in ah. Kei pawh ka dam lo va. Kei zong dam het lo in ah. Doctor kan pan a. Siavuante kilak thei zel in. Ani chuan ka kal duh tawh lo. Pai nuam nawn keng aman hong ci in ah. Min enkawl pawhin ka thih hunah chuan ka thi tho tho dawn. Tua bang siavuante hong et hangin ah ka si hun ah si veve vang. Min hruai tawh suh u. Tua hong zawnzawn dah un. Pawisa ral tam mai mai. Sum bei saksa in. Ka kal duh tawh lo. Pai nuam nawn khang. Min enkawl dam chuang lo vang. Hong et uh hang kidam tuan kei teh ci mai in ah. In aṭangin doctor kan pan a, tichuan inah a tuar ta tlawk tlawk mai a. Inn panin ah aman thuak cih takin thuak mai in ah. Tichuan kei erawh chu ka kal zel a. Kei ka hih leh bel siavuante kiang pai thei zel. Ni khat chu doctor kan va pan ni chuan. Siavuan khat vei ka va muh ni un ah. I hawng tawh tur a ni lo. Inn lam ciah nawn ken. Zanin tlai lam dar 6-ah operation i chungah kan siam dawn an ti. Tuni nitak nai 6 in ah nang pen hong kihat ding hi. Chuan ka fanute zawk, nutei naute tei nen kan kal a. Tete tawh ka pai uh a. Dar 2-ah doctor entir tur a ni a. Nai 2-ah siavuan kimu phot ding hi in ah. Tichuan zing chaw kan ei kham dar 12-ah chuan. Zing an nek khit tak ciang. A mu lai chu. Kan pa a mut lai chuan. Naute lup lai takin ah. Pa, hei damdawi inah kan kal dawn ta. Pa lai tun hi a siavuan ah pai ding hi ta hong pa, Amaherawhchu ka kal hmain i chungah ṭawngṭaina neih ka duh a. Siavuan lam zuat ma in ah nang kiang, nang tawh thunget khop ding ka lungsim sung om hi. Ka ti a, ani pawh chuan min rawn ṭawngṭai ta che a ti a. Aman thungetsak in hong ci in ah. Chuan ka lukhum khumin ka Bible chu ka ip chhung ata chu ka va la a. Ka lukhu ka khuk ngeina ah khu in ah Lai Siangtho la in ah. A bulah chuan ṭhingṭhiin Lalpa ka au ta a. Ama gei ah khuk ding in ah Topa kiang ka kiko a. Chuan ani chuan maimitchhing lovin ka hmel kha min lo en reng a. Mitsi het lo in ah ka mai hong en gige in ah. Mahse min en tih kha ka lo hre miah lo va. Ama hong en lam pen ken thei pak lo ven. Tichuan chutianga ka ṭawngṭai lai chuan Bible chang ka chhiar chu. Lai Siangtho ka sim pen. Anmahni ah ka awm ang a, anmahni ah ka leng bawk ang. Ama kiangah ka om ding a, ama kiangah ka An Pathian ka ni ang a. Ama Pasian ka hi ding a. Anni chu ka tan fanu fapa an ni ang tih kha. Amah pen keimah ta hi ding hi ci mun. Korin ziak niin ka hre ta. Tua mun san ka sim a. Chang chiah kha ka hre tawh a. Chu chu kan chhiar a. Tua ka sim khit tak ciangin ah. Kan ṭawngṭai ta a. Thunget kipan ta. Aw Pa ber. Aw Pa aw. Kan va vannei tehlul em. Ka hampha sam. Kan hausak vang te. Kan hausak vang te. I neihna te. Kan fin vang te. Aw, kan thiam vang te ni lovin. I siamna te hang hi loin. Lalpan min hmangaih zia hi a va ropui em. Topa itna hang hi thupi hi. Kan tan a thih mai bakah. Eite hang na si bek hi loin. Vawiin thleng hian kan tan malsawmna chhiar sen loh min pe. Tuni dongin a kiciangtan lo Pasian hehpihna hong pia hi. Aw, a fa tan min duh a. A fa tan min duh a. A ta dingin hong deih in. Eng ang dinhmunah pawh ding ila ka tan fanu fapa in ni ang a lo ti hi a va ropui em ka ti a. Bang mun bang mun i om phial zongin nang ka ta hi teh hong ci hi. Tichuan ka mittui tla zawih zawih a. A khitui te hong luang in a. Min lo en reng a. Hong en gige in a. Tah chuan hlapui a lo kal ta a. Salan la hong suak mawk in a. Keimah khan kan zai chho ta ni. Kei bek in a tua salan la sa in. Ka zai kha tui em mai a. Aw, tua kamtuam la sa in a nuam ka sa mahmah mai a. Keimah khanin voi khat mah chutiang hin ka chungah la thleng ngai lo. Tua dan kei tung ka tuah ngei nai lo hi a. Mahse kan pa ka ṭawngṭaina aṭang khan. Tua ka pa uh ka thungetsak laitakin a. Keimah Thlarau Thianghlim nasakin min pawl a. Kha Siangtho in nasepna lamdang pia in. Hlapui chu keimah in kan sa ta vang vang mai a. Kha la deihtakin ka sa a. Aw, kan amen chuan. Ka amen ka cih ciang, ka cih tak ciang. Aw, choka lama rawngbawltu ka fanu pawh khan min lo thlir a. Tua anbuk lama nasem ka tanu hong pai phei in a. Ka pasal pawhin min lo thlir a. Aw, ka pasal in zong hong en in a. Hlim tak maiin kan han inen a, kan nui ta ringawt mai a. Aw, ka vek vua ki-en in nuamsa mahmah in a, ka ki-en mai uh hi. A nih leh damdawi inah ka kalsan ang che aw. Aw, tua leh dia zato lam hong paisan ding ka hi. Lalpan a lo awmpui dawn che nia. Topan hong ompih ding hi ahih manin a. Lungngai reng reng suh. Lungneu in om lo ding hi teh. Ka tan pawh min lo ṭawngṭai sak ang che tiin. Kei a ding zong thungetsak ding hi teh ci-in a. Ka kalsan ta a. A nusia hing. Tichuan kei chu dar 7-ah chuan operation ka ni a. Nai 7 ah a ki-at. Ka fanu chuan min awmpui a. Ka tanu in hong ompih in a. Zing lam dar 4-ah chuan ka pasal chuan a tuk zing lam dar 4-ah min lo boral san ta. Tua ni a zingsang nai 4 in a ka pasal in a hong nusia ci-in a ka za hi. Ka ngai em em a. Ngai cih takin a ka ngai hi. Inṭhen pawh hrehawm ka ti a. Ka pasal tawh tua bang sihna kikhen pen na ka sa mahmah a. Mahsela ka lung hi a chhe miah lo. Ka lungsung khat a ahih leh bel. A kalna tur kha ka hre tlat a. A tunna ding mun tel ka hih manin. Leia hrehawm taka awm ai chuan. Leitungah lungkham gintheksanate thuak hangin. Lalpa Isua hnenah khan chawl tawh sela. Jesu kiangah tawlnga hi lel ahih manin. A tan a nuam zawk dawn tih ka hria. Ama ding hoih zaw hi cih Topa in hong telsak in. Natna tuar dawn tawh lo. Natna haksatna thuak nawn lo ding. Lalpa hnenah chawl dawn. Topa kiangah tawlnga ta ding. Tih ka hriat avang khan. Tel lua ka hih manin. Ka mittui hi a tla thei tawh lo. Ka mittui hong kia nawn lo zaw in. A thih hma erawh kha chuan. A sih ma in ahih leh. Aw, a chang hian a hriat loh hian ka ṭap ru ṭhin a. Ama theih loh kal in a ka khitui teng luang in. Mahse, a hriat kha ka hlau si a. A theih in dih bel ut het lo. A hriatah kha chuan hlim tak hmelin ka awm a. Ama theih ah bel a hoih taka thuak siam dan na thuak siam a. A hriat loh khan ka lo ṭap ru ṭhin. Ama theih loh kal in a a gukin a kap zel hi. Mahse, Lalpa hnena chawlh hnu chuan. Ahi hang Topa kiangah tawlnga. Lalpa hnen, Lal Isua hnen a thleng dawn tih ka hria. Topa kiangah om ding cih ka tel khit tak ciang. Nuam takin natna awm tawh lohna chawl dawn tih ka hriat avangin. Natna om lohna munah tawldam ta ding cih ka tel tak ciang. Ka kha muang a. Ka kha muang ahih manin. Kohhran unauten min thlamuanpui bawk a. Pawlpiten zong aw thangpi a hehnem in. Min ṭawngṭaisak bawk a. Thungetsak ahih manin. Chuvangin keimah lungchhiatna pakhat mah awm tawh lo. Tua ahih manin ah lungsim neuna dahna kahnate Topan thuaksak nawn lo hi. Aw, vawiin ni a pawhin unaute u. Ute naute u, tuni-in ah. A tawp ber kan sawi duh tak mai chu. A nunung lam ka gen nop pen bang hiam cih leh. Lalpa hnenah hian kan theih tawk hi Lalpan min phut. Topa in ah hong lamet penpen bang hiam cih leh. Dollar 100 i pek theih loh chuan a phut miah lo che. 100, dollar 100 na piak theih ding hong kal masa lo in ah. Mahse, dollar 1 i pek theih chuan Lalpan i pe turin a duh che. Na lungsim tawh pek khat na piak zong Topan hong deih hi lel hi. I tih theih loh kha chu pakhat mah Lalpan a duh lo. Na hih theih loh Topan hong kal lo in. I tih theih tawk erawh chu Lalpan a duh. Na hih theih zahzah Topa lungdam hi. I ṭawngṭai pawh kha i theih tawk a nih chuan Lalpan kha kha duh. Na thungetna pen na hih theih tawpna hi leng Topan na lungsim hong en lel hi. Lalpan i bula awm a duh a ni. Topan na kiangah om nuamsa hi. Lalpan, Marin Lal Isua ke bulah pawh a awm reng dawn khan. Mary in ah Jesu khe bulah om pen cimtak thei lo hi. Lal Isua hi kan hnenah hian awm reng a duh a ni. Topa pen eite kiangah zong amah hong om den ding amah ut hi. Pawn lamah khawvelah cinema te va en ila. A puan lamah Zosiante khong va en hi lehang. Lalpan min kalpui miah lovang. Topan tua lam hong kithuahpih het lo ding ahi ve. Night club ah te kal ila. Mun tuamtuam pai hi lehang. Lalpan min kalpui miah lovang. Topan hong kithuahpih lo ding hi. Amaherawhchu i biakbukah te. Ahi zong ama biakbuk sungah. I pindan chhungah te. Na inn sungah ahi zongin. Lalpa nen inpawl a. Topa tawh na kikholh nak leh. Lalpa mai ṭhingṭhi ta. Topa mai na khukdin nak leh. Bible chang thianghlim te chhiar a. Ama Lai Siangtho sim a. Hun i hman chuan. Amah tawh hun na zat khop leh. Hallelujah. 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 Amen. Anmahniah ka leng bawk ang a tih ang khan. Amah. Anmahniah ka leng bawk ang. Ama kiangah kei zong ka hawh ding a. Lalpa hi in hnenah hian a lo kal ngei ngei dawn a ni. Topa pen ei kiangah hong lengna den ding, hong om den ding hi. Aw, vawinia kei pawh hi ka hlimna ber chu. Tuni-a nop ka sakna penpen bang hiam cih leh. Aw, vawinia kei pitar engmah ti thei tawh lo hi ka hlimna ber chu. Ka tengna tawh bangmah sem thei nawn lo ka nuntakna in. Lalpa nena hnai taka thu thianghlim ka chhiar te. Pasian thu ka sim ciang. Ka ṭawngṭai Lalpa hnena kan inbiak te hi ka hlim ṭhin. Topa tawh kiho a holim khopna nuam ka sa zel. Nuam ka tih ber a ni. Topa tawh kikholh khop nuam ka sak pen ahi. Engvanga ti chuan. Bang hang hiam cih leh. Lalpan min awmpui tih ka hria. Pasian hong ompihna tel ka hih manin. Ka bulah hian awm tlat ṭhin. Ama Kha Siangtho hong ompih si tel ka hih manin. Hallelujah. Amah tawh kikholh khop nuam hi. Hallelujah. Amah tawh kikholh khop nuam hi. Lalpan an inpawl tur a duh che. Topa nang tawh kikholh khop nuamsa hi. Topa thu zui hi ing hiam? Lalpa tan hun pe rawh. Topa na hun pia in. Lalpa tan i hun hlu zawng zawng kha Lalpa tan Na hun manpha khempeuh Topa ding zang in. A chang chuan nute hi chu. Khat veivei nute in. Kan buai ve ṭhin a. Buai mahmah hi hang. Kan pasalte tih lungawi kan duh bawk si a. Pasalte lungkimsak ding la kisamsa. Kan fate tan a tih tur a lo tam bawk ṭhin si a. Tate a ding la hih ding la tam sem. Lalpa tan hun hi kan hmang thei lo ṭhin em em a. Topa ding hun pen khat veivei kicing lo thei hi. Mahse Lalpan min hrethiam ṭhin. Ahi hang Topa in hong theisiam mai in a. A tan khan ṭawngṭai mal mal mai rawh. Ama ding thungetsak. A lu chungah kun nghat mai rawh. Aw, na lawm pan thungetsak phawtphawt le cin. A thinlung chhung khan Lalpan thu a sawi mai ang. Ama lungsim sungah Topa na sem lo ding hi. Aw, vawinia kei a ni ai thil thei te chu Lalpa awm a ni. Topa a lunggulh mite tungah Topa om hi. Kan Pathian Lal Isua thi a tho leh kha. Sihna pan thokik Jesu in. Aw, vawinia kan tan engkim ti theitu a ni. Eite ding na sem thei amah hi. Kan mamawh zawng zawng hretu a ni. I kisap khempeuh aman thei hi. Kan mamawh zawng zawng min petu a ni. I kisap khempeuh hong pepa amah hi. Engkim hi ama siam a ni. Na khempeuh amah a bawlpa hi. Aw, vawinia nute u. Nute aw. Kan sawi leh duh tak mai chu. Ka gen nop lai khat bang hiam cih leh. Calvary tlang Lalpa, Lal Isua thih lai khan. Calvary mual tungah Jesu a sih lai takin a. Mary Magdalene pawh hi. Hih Mary Magdalene pen. A rawngbawlna a zui hnuah a thih thleng khan Lalpa zui a. A gukin a nung pan damdam zui in a sih dong zui hi. Chuan a zirtirte kha tute nge awm. Johan a tih loh chu tumah a hming an sawi lan ka hre lo. A nungzuite it Johan lo buang a om lam Lai Siangtho sungah mu lo hi hang. Mahse, hmeichhe Mari, Lal Isua nu leh a Mari a ṭhian rualte, a laizawn nute khan an zui a. Mary tawm khatte tawh aman zui khawm in a. Jerusalem nute pawhin tam tak chuan hla tak aṭangin an thlir a, an awm an chum a. Jerusalem nuten zong gal pan en in a, khawngaih in a. Lal Isua sualna nei lo khatianga zetset tak mai an han thah a, an vuak a, cross an han kheng bek kha an rilru a na lutuk a. Mawhna nei het lo tua Jesu pen simmawh bawlsia, nakpi tak sat in a, a bawlsia tau sia lungsim na mahmah hi. Ral aṭang an lo tir khan. Gal panin a et tak uh ciangin. An mittui a tla a. A khitui uh te luang tam loin. Nimahsela Lal Isuan. Jesu in bang ci hiam cih leh. Ka ngaihtuah ta a. Ka lungsim sungah. He hmeichhia khang zuitute a thih thlenga cross thlenga kaltute kha an va huaisen em ka ti a. Sihna, Jesu a kithahna donga a zui nupite hangsan ka sa mahmah hi. Kum 3 chhung a zirtirte zuitu chhun zana bula awmte a thilmak ropui tak tak tih hetute leh changtute khan an zui miah lo. A nungzui kum 3 le langmang sun le zana a nung a zuina, na lianpi na lamdang a bawlna a, a kithuahpih piten zong zui lo a. Mahse kha hmeichhiate ho khan an zui tlat mai. Tua nupite in a zuih mawk pen. Aw, mittui tla turin an lo thlir a. Aw, nakpi takin a. Lal Isua pawh khan a en reng a, hmu ngei ta e, a hmu ngei a. Jesu zong tua amah itna tak tawh a en mite aman zong mu ahih manin. A zirtirte lo kal tur, lo kal thuchah tur a awm, an awm loh lai khan. A thu a vaikhak ding, a za ding, a nungzuite a om lo laitakin. Kha hmeichhiate hnen chuan thuchah a sawi tlat a ni. Jesu a nung a zui den, a gal et den, tua nupite tungah kam hong vaikhak hi. Aw Jerusalem fanute u. Aw Jerusalem tanute aw. Ka tan min ṭah suh u. Kei a ding kap kei unla. In fate tan ṭap ro. Na tate a ding kap zaw un. Aw, kan fate enkawlna hi a va ropui em. Aw tate i etna bangzah tak thupi hiam? Tate makaihna bangzah tak thupi hiam? Lal Isua chu Pathian a ni a. Jesu pen Pasian hi a. Tisa lo chang. Taksa hong suak in a. Ni thum nia ka tho leh dawn tih pawh a hre vek a. Si kivui ni thum nin thokik a ci thei hi mah hi. A thawh leh hnuah pawh leiah awm dawn tawh lo va. A si a thawhkik ciang leiah om nawn lo ding a. Vanah lawn daih dawn a. Vanah kahto ding a. Chu mi avang chuan ka tan lungchheng ṭap suh u. Kei a dingin kap kei zaw unla. In fate lo awm tur tan khan ṭap ro. Na tate a dingun kap zaw un ci hi. Aw, kan fate tan hian mittui tlak te hi a va hlu em. Aw, i taten khitui luangsak ding hi a, ute naute. Kan ṭap lai te kan fate hmu sian an thinlungah thu a sawi bik a. I lungsim khempeuh tawh i tate khitui luang om leng Topa in amau tungah sem ding hi. In Thunget laitakin. I fate maw i ṭawngṭai ṭhin chuan. Na tate a ding thu ngetsak den hi le cin. An thinlungah khan Lalpan thu a lo sawi daih tawh. Amaute sungah Pasian na sem ding hi. Aw, chuan kan fate kan hmangaih chuan. I pa, i tate i it a le. Kan pasalte kan hmangaih chuan. I tate i it taktak a le. An lu chungah te kun nghatin ṭawngṭai ṭhin ang u. Amaute lu tungah khut ngain thu ngetsak zelzel ding hi hang. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah. Mahse, tlemte kan belh le. Tawm khat hong belh kik nuam ing. Lal Isua hi a ngaihtuah kim hian ka hre khawp a. Jesu pen a thu ngaihsutna khempeuh ah kicing mahmah cin ngaihsun, cin mu ing. Kum 3 chhung a rawngbawl lai khan. Kum 3 sung na sem. A zirtirte pawh ramhuai hnawhchhuah theihna te a pe a. A nungzuite nangawn tawh hawlkhiat theihna vangliatna pia. Tihdam theihna te pawh a pe a. Cidamsakna zong pia. Mahsela a la sei chah chuang miah lo. Ahi zongin ah. A ring ngam lo. Muang khin pah nai lo hi. Tichuanin a chah ṭawk ṭawk a. Ahi zongin a vaikhak veve in ah. Ni 40 leh zan 40 a thih hnua inlar hnu pawh khan. A thawhkik zawh ni 40 sung a kilak hun sungin. Thil lo awm tawh te, thil lo awm tur te zawng zawng engkim fiah takin a inhriattir a. A om, a paisa ahi zong, a om laitak ahi zong, a pai hong tung zel dingte hoih tak gen in ah. Tirhkohte thiltih kan chhiar chuan. Sawltak sung i sim tak ciang. Thlarau Thianghlim lo thleng, Jerusalem chhuahsan suh u. Jerusalem na taisan kei un. Pa thiltiam a lo thlen hma chuan Jerusalem a awm tlat rawh tiin a lo chah a. Pa kamciam hong tun masiah Jerusalem ah na om un ci hi. Chu Pa thiltiam a tih chu Thlarau Thianghlim lo thlen tur a ni. Tua Pa hong ciam a cih pen bel Kha Siangtho hong tunna ding genna hi in ah. Tirhkohte thiltih bung 1 chang 7, chang 8 kan chhiar chuan. Sawltak lian 1 neu 8na ah. Thlarau Thianghlim in a lo thlen chuan, Thlarau Thianghlim in chunga a lo thlen hunah chuan thiltihtheihna in la nei ang. Note tung Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah vangliatna tawh na kidim ding uh a. Jerusalem aṭangin. Jerusalem. Judai ramah. Judea gam. Samari ramah. Samaria gam. Khawvel hmun ram tinah ka thuhretute in ni ang a ti. Leitung mun khempeuh ka teci na hi ding uh hi ci hi. Chuvangin a thih dawnah a zirtirte a chah pawh khan. A sih ma-in ah nungzuite a khiat. Vana a lawn dawnah a chah pawh khan. Vantungah kah ma-in ah vaikhakna ah. Kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula. Pai unla, leitung khempeuh ah mi khempeuh ka nungzui na suahsak kei ta uh ciangin, mi khempeuh tawh ka lungdamna hilh. A ring a baptisma chu chhandamin an awm ang a. Thu mak tuiphumte in gupna ngah ding a. A ring lo erawh chu thiam lo changin an awm ang a ti. A um lo mite tung dantatna om ding hi ci hi. Aw, keini unau duh takte u. Unau u le naute aw. Lal Isua hmingin sual ngaihdamnain baptisma kan chang a. Jesu min tawh mawhmaina i la a. Pentecost ni ah Pathianin a tirh ang ngeiin Thlarau Thianghlim an dawng a. Pentecost ni mah bangin a Kha Siangtho ngah tei a. Keini pawh hi Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim lo thleng ang dawngtute kan ni a. Eite hi le Pentecost ni a Kha Siangtho ngah mah bang ngah tei hi a. Lal Isua hmingin sual ngaihdamnain baptisma kan chang. Jesu min tawh mawhmainate a la tei hi a. A thihna anpuiin phumin kan awm a. Amah tawh sikhawmin. A thawhlehna anpuiin nuntharin Thlarau Thianghlim kan nung a ni. Kivuikhawm, thokik khawm tei hi hi. Vawiinah hian ka ngaihtuah, ka ngaihtuah hian. Ka ngaihsutsut tak ciangin ah. Pathian Thlarau Thianghlim an dawn hma khan. Kha Siangtho a ngah ma un. Hnam tina mi zirtir a kal a, rawngbawl tur khan a zirtirte kha a la sei chah miah lo. Leitung khempeuh mi khempeuh tungah lungdamna thu gen dingin ah muang taktak nai lo hi, a nungzuite. Thlarau Thianghlim an lo thlen, lo thlen kha nghak rawh ti tlat a ni. Kha Siangtho na ngak un ci ciat hi. Tichuan Pentecost ni a lo thlen a Thlarau an dawn khan. Kha Siangtho ni kha Pentecost ni Kha Siangtho. Thlarau an khat leh lutuk a. Kha Siangtho kidim uh a. Tirhkoh Peter a phei chu. Peter in bang ci hiam cih leh. Aw, a Pathian a zirtirte zinga huai ber, sen ber pawh khan. Amaute lakah a hangsan penpa. A Lalpa zui ngam lova biruksantu khan. A Topa a khem kikpa in. Huaisen takin a rawn puang chhuak ta a ni. Hangsan takin hong ding khia to ta hi. Huaisen takin mipui hmaah khan. Mipi khempeuh mai hangsan takin ah. Thu a rawn sawi ta a. Thugen hong kipan ta in ah. Thlarau Thianghlimin a khat a. Kha Siangtho tawh kidim ahih tak ciang. Pentecost ni a Thlarau Thianghlim a lo thlen ni ah pawh mi 3000 lai baptisma a Thlarau Thianghlim an dawng tih kan hmu. Pentecost ni in ah mi 3000 te in ah Kha Siangtho ngah hi cih mu hi hang. Tichuan zirtirte kha. Tua nungzuite in ah. Lungrual tak mai Jerusalem ah an awm khawm a. Jerusalem ah kipumkhat takin a om khawm in ah. Biakbuk ah an ṭawngṭai a. Thu ngen khawm in. Chhang an phel a. Khuamunte bal nen in. Pathian nen an inpawl ṭhin a ni. Pasian tawh fellowship nei khawm zel uh hi. Tichuan an lungrual em em a. Kipumkhat mahmah uh a. An neih zawng zawng te an inṭawm a. A nei khempeuh gawm khawm in. Thlarau Thianghlim an dawn aṭang khan. Kha Siangtho a ngah uh a kipan. Pathianin thiltihtheihnate pe a. Pasian vangliatna tawh kidim uh in. Huaisennate pe a. Hangsanna pia in. Hmangaihnate pe a. Itna pia in. Lungrualnate pe a. Kipumkhatnate pia in. Tihdam theihnate a pe a. Damsak theihnate zong pia in mah in. Pathian in nasa takin a thuam a ni. Pasian in a lamdang tak ompih hi. Tichuan tirhkoh Peter pawh huaisen em em a. Peter hangsan lua mahmah tawh. Lal Isua an man zana pawh a inlan ngam lo a ruka nungzuitu khan. Jesu a kimat zan hun ah zong damdam a nungzuih maimai. A thi a pawh Calvary tlang thleng a zui ngam lo tu khan. Aw, tua Calvary mual tung dong ah zui ngam lo Peter. Thih pawh hlau tawh lo va. A lau, si zong lau nawn lo in. Lungin tan pawh hlau tawh lo. Bangmah lau nei nawn lo in. Mite an soisak pawh hlau tawh lo. Mite gensiat lau nawn lo. A Pathian thiang a thi pawh hlau tawh lo. A Pasian a ding si zong lau nawn lo. Huaisen takin thu a sawi a ni. Hangsan takin thu gen hi. Tichuan Jerusalem ah lungrual takin an awm a. Jerusalem ah kipumkhat a om in a. An neih zawng zawng te an inṭawm a. An neih khempeuh gawm khawm in. An inhmangaih tawn a. Ki-it diamdiam in. Mahse Lalpan kha kha duh tawk miah lo. Tua pen Pasian deihna a tawpna na hi lo. Lalpa chu lawm mahse. Pasian na lungdam mah. Hnam tina mi zirtirah te siam ula tia chah tlat a lawm. Mi khempeuh tungah lungdamna gen cih a vaikhak ahih manin. Jerusalem chauh khan rawngbawlna tur a ni lo. Jerusalem khua bek a nasep ding Topan deih lo in a. Hnam tin zinga kal chhuak turin rawngbawl turin Lalpan a duh a ni. Minam khempeuhte tua pai a thu gen ding Topa sawl hi. Tichuan an duh angin, Pathian duh angin rawng an la bawl lo va. Pasian deihna bang na sem pah lian nai lo in. An neih zawng zawng te an inṭawm mahse. A vek khempeuh in neihsa gawmkhawm hi mah leh. An thil neih te heta a tulna zelah hmang mah sela. Amau kisap bangin zang phial mah ta se leh. Mi tam tak hnam chin titin hnenah khan chanchin ṭha a la thleng lo a ni. Mi khempeuh tungah lungdamna thu kigen nai lo hi. Lal Isuan Jerusalem khua awmkhawm ringawt kha duh tawk lo. Jerusalem khua awmkhawm ding bek Topa deihna hi lo in a. Pai a Pasian thu lungdamna thu gen ding Topan deih hi. Chuvang chuan Lalpa in anmahni chungah harsatna lo thleng a. Tua ahih manin amaute tua haksatna khat hong tung in a. Tihduhdahna lo thleng a. Khat le khat kitelkhialhna hong tung in a. Tichuan a zirtirte man a thah te an tum a. Khat le khat. Tichuan an tlanchhia ta a. Bawlsiatna omna hangin amaute hong kikhen thang in a. An tlanchhiatna khan ram tinah hnam tin. A paipaina vuah. An kalna apiangah. A tuntunna vuah. Chanchin ṭha an hril ta zel a ni. Lungdamna thupucing hong tangko uh hi. Lal Isua kan tan a thi a tho leh kha. Eite a ding a si Jesu a thokik pen i Pasian hi. Amah chauh chu Pathian a ni tih hrilin. Amah Pasian cih hilhin. Chanchin ṭha chu hnam tin zingah hril turin an lo kal ta a ni. Lungdamna thupucing mi khempeuh tungah hilhin. Aw, vawiin pawh he unaute u. Unaute u, tuni-in ah zong. Lalpan a chanchin ṭha hril turin kan vai hian min duh a ni. Ama lungdamna thupucing tangko Topan hong laikhak hi. Aw, vawiin kan tih theih tawk a inang lo vang. I sep theih kibang kim lo ding hi. Aw, ṭhenkhat chuan ṭawng thiam tein an kal chhuak thei ang. Khatte pau siam pai thei ding hi. Aw, thilpekte pawhin an pe thei ang. Khatte bel piakkhiatna hat thei hi. Aw, hun pe theitute pawh an awm ang. A hun piak siam zong om ding hi. Aw, ṭawngṭai theite pawh an awm ang. Thungen thei zong om ding hi ang. Mahse, Lalpa chuan pumkhat kan ni. Topa sungah pumkhatte hi ang. Kan zavaiin rawngbawl turin min duh. I vek khempeuh Pasian na semte hi ang. Aw, vawiin in rawngbawlnate ka ngaihtuah in ropui ka ti. Na nasepnate ka ngaihsut a thupi ing sa in. Na sem zel ding hi ang. Lalpa tan hun kan nei tlem tawh a ni. Topa ding i hunte tawm lua mahmah ta hi. Khawvel hun kan en hian a hmanhmawh tawh. Leitung paidan pen kinawh lua mahmah ta hi. Aw, Lalpa lo kal leh hma hian. Topa hong pai kik ma deuh in. Lalpan a mi thianghlimte lawr hma hian. Ama mi siangthote lak kik ma in. Kan thu mai mai tur a ni lo. Mawk om kei ni. Lalpa tan i thawk zel ang u. Topa ding na sem zel ding hi ang. Lalpan ropuina chang rawh se. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Vawiin thu tlemte belh ka duh a. Thu tawm ka belh nuam lai. Ka hmaizah viau che u a. Hong zahtak mahmah ta leng. Kawlram tan nasa takin rawng in bawl tih ka hria a. I gam a ding na sem, na lianpi sem i cih tung thei ing, tui a man a tui khan tam tak in pe chhuak tih ka hria a. Sum tampi tak na piakkhiatna uh za ing. Aw, nu ho pawhin nasa takin rawng in bawl tih ka hria. Nupite in zong na lianpi sem hi uh teh ci ung thei ing. Kawlram hmeichhia in a kan chawlhsan tawh kha in rawn chhunzawm zel a. Kawlgam nupite in a i sep zawh loh no maban nong zop uh pen. Vawiin pawhin mission department ah nasa takin rawng in bawl tih ka hria. Mission department te in zong na lianpi sem ci ung thei ing. Zin ho ramhuai biate lamah kohhran din a lo ni a. Hiah gamzing mahmah, khuamial gam ah zong Pasian na sem hi hang. Rawngbawltute tunah hian in ṭanpui tih ka hriat hian. Pasian nasemte i huhnate ka zak ciangin ah. Aw, Lalpan ropuina chang rawh se. Topa minthanna khempeuh tang hen la. Lalpan a ram tizau zel rawh se. Topa na gam hong zausak zel ta hen. Aw, Lalpan a petute zawng zawng Lalpan taksa leh thlarau malsawmna pe rawh se. Piakkhiatna a pia mi khempeuh tungah Topa na zahtak hong pia kik ta hen. Aw, nu ho in Kawlram nu ho kan rawngbawlna kha in rawn chhunzawm zel a ni. Hiah i gam lamah nupite a ding zong na sep zom zel ding hi hang. Aw, Lal Isua hnenin kan thlen hunah chuan. Topa kiang i tun tak ciangin ah, Lal Isuan a puan chhuah hunah aw la awm dawn a ni. Topan hong genkhiak hun ciang, i rawngbawlnate, na nasepnate, i thilpekte, na piakkhiatnate, i ṭawngṭaite, na thungetnate, i mittui tlate, na khitui luangte, Lalpa'n ei sem chhuah zawng zawng kha Lalpa'n a chhinchhiah vek a ni. Topa dingin na piakkhiatna khempeuh Topan ciaptehsak kim hi. Aw unaute u, ṭhahnemngai takin i rawngbawl zel ang u. I vek khempeuh Topan na sem zel lai ding hi hang. Vawiinah hianin ka inthlahrung viau mai a. Kisuangtak mahmah ing ahih hangin ah, Tlem sawi kan duh a. Gen nop khat om pen bang hiam cih leh, Hei, hmanni-ah ka lo hawn thlak hmain Jowai-ah ka va inkhawm a. Nungin ah Kawlgam ka va ciah a, Jowai ah ka va kikhawm hi. Tichuanin kan PLM President nu, kan General Secretary, District President ni bawk, Siama Niangi kha. Nu Niang, Man Niang lo deuh. Patung zi. Niang nge kha. Siama Niang kan di. Nu Man Ngaih, PLM General Secretary na, District President zong hi na. District President. Chu chuan engtin nge a ni, min lo welcome-na chuan. Hong genna ah. Aw, vawiinah Nu Sangi hi. Ya, Pi Sangi pen. Hmana kan nu kha a ni a. Hua sawt pek a kipan i makai khat hi na. Aw, keini Zomi kohhrante chuan. Ei Zomi pawlpi in. Hmana kan nu kha. I nu. Vawiin thleng pawh hian kan nu a la ni, min ti a. Tuni dongah i nu hi. Ka thinlungah nasa takin thu a sawi a. Ka lungsim sungah nasa takin Topa na sem in ah. Min hmangaih zia ka hriat khan. Hong itna ka thei a. Aw, an tan tih theih ka neih loh zia ka hria a. Bangmah sep, amaute sepsak theih ding ka neih loh lam ka thei a. Nimahsela kan hawn dawnah chuan. Ahi hang ka ciah ma deuh in ah. Pastor nupui, Sia Thun Thun a nupui khan. Siamah Tung Niang in. Aw, ka pi. Pi aw. Hei, biakinn sakna kan mamawh ta a. Biakinn lam ding kisam mahmah ung. Nang pawhin i theih ang tawkin. Na hih theih bangbang. Hei, phiatpai hi keng thla la. I awmna hmunah kohhran ute hnenah, unaute hnenah kut min zu dawhsak rawh min ti a. Phiatpai khat hong puaksak inla, na maingap khempeuhte kiangah huhna hong ngetsak in ci. Khawiah nge ka kal ang ka ti ang aw ti ka ngaihtuah chuan. Koi lai-ah pai peuhmah ding kei a ci, ka ngaihsutsut in. Kohhran unaute bak chu tumah ka hre si lo va. Nashville ah ka muan ding tam peuhmah ci ka lungsim sawm. Hmun dangah kal dawn ila anmahni hria tumah an awm bawk si lo. Hmun dangah pai leng la ama thei tam lo. Mahsela eng pawh ni selangin ka keng ang e. Bangmah zong pom photphot ning in ah. Cheng 1, cheng 10 pawh hmuh pawhin Lalpa ropuina ni se. Khat 10 ahi zongin ah, Topa minthanna dingin. A tam ka hmuh pawhin Lalpa ropuina ni rawh se. A tam ahih leh Pasian minthanna. Tiin ka rawn keng ve ta tawp mai a. Hong pua ing. Tichuan ka fate nupa pawh hian pe turin an buatsaih a. A ta, hiah ka makte zong tampi tak pe dingin amau kithawi. Engzah nge an pek dawn chu ka hre lo va. Piak zah ding bel thei nai keng. Mahse kei ai chuan an pe tam thei deuhin ka ring a. Kei sang bel tampi pe zo zaw ding bel muang limlim ing. Chu chu, vawiinah he lai hmun aṭang hian ka rawn sawi ve ni. Tuni-in ah hiah hong gen, hong hel nuam ing. In fate chu khawiah pawh awm se, nangni pawhin in hmangaih tih ka hria. Na tate mun, koi mun koi mun a om zong na itna uh bei ngei lo cih thei ing. Chuvangin chu chu tunah hian ka rawn sawi lang duh a. Tua ahih man tun hong hiah hong hel nuam vat ka hi a. Aw, in pek theih pawhin cheng 1 pawh pe ula. Pe khat ahi phial zong. He laiah kan tupui, Mari-in Lalpa Isua tan a tih kha. Mari in ah Jesu tungah a piakkhiatna i zaksa mah bangin. Lal Isuan a theih tawk a ti a ni a ti. A sep theih ciang ama a sep theih zah zah sem ahi ci. A theih tawk ai tam a ti a ti lo. A sep theih loh kal lo ci. Tibuai suh, a theih tawk ka chungah ti a ni a ti. Nong kaisak dah un, a sep theih ciang sem ahi ci hi. Chuvangin kan theih tawk hi Lalpan a duh. I sep theih ciang ciang Topan hong deih hi. I theih tawk bak kha chu Lalpan ti turin a phuh lo che. Na sep theih lohte Topan hong kal lo a. I tih theih tawk kha Lalpan a duh a ni. I sep theih ciang Topan hong lamen hi. Unaute u. Unaute aw. Kan thawh hunte tam tawh lo kher ang. I sep theih hun ding sawt nawn lo kha ding hi. Kei phei chu kum uai thla lam ka ni tawh. Kei zong ni tum kuan lam ka hi ta. Nikumah khan hei, ka kohhran, ka fate, ka u le nauten a ka piancham, ka birthday, kum 75 ka nihna min lawmpui kha ka theihnghilh ngai lo va. Nungkum na hih lai mun sam biakinn nuai-ah kum 75 ka cinna nong lopsak uh pen mangngilh thei mahmah lo hi. Ka fate pawh hianin hetiang lawmna hun remchang hi an nei lo va, an awm hran avangin. Ka tate mun tuamtuam ah om in ah, a tua banga birthday hong bawlsak theih ding zong lem het lo kim lai. Mahse he kohhran chuan min lawmpui a. Ang i pawlpi in ah. He biakinn chhunga pastor unaute min ṭawngṭaisak a. Pastor ten thu ngetsak in ah. Aw, nuho hnen aṭangin thilpek lawmawm tak tak te ka dawng a. Nute tung pan letsong thupi mahmah ka sang kha. Thuamhnaw te ka dawng a. Letsong tampi ka sang kha. Ei in kan ei in tur te, kei mo te, hamburger te, a i te kha. Nek le don hamburger, birthday cake te, a vekin ah hong bawlsak in ah. Engmah ka tum ngai lovin. Keimah i ka birthday he kohhran min lawmsak avangin. A vek a na hong piaksak. Lal Isuan ropuina chang rawh se. Topa minthanna hi ta hen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ka lawm em em a, he kohhran hi Lalpan mah le tam takin taksa le thlarau malsawmna pe sela, Thlarau Thianghlim a hruai zelna hnuaiah, aw, halleluiah, amen, halleluiah. Harsatna tam tak karah pawh rinawm taka thawk zel turin Lalpan malsawm che u rawh se. Amen. Topa i Pasian hih pawlpi haksatna bangkim om phia zongin a lamdang thupha hong piaksak tawntung ta hen. Nakpi takin ka lungdam. Topa in i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hunte chairman pa tungah ap kik ni.